Mae gennym ni griw slentog yma yn y studio. Oes, draw fan hyn, draw fan hyn! Helo, merched! Fel o'n i'n gweud, o'n i'n disgwyl o Saturdays, ond chi lot gwell, mae rai fi weid. Chi wedi bod yn cymryd rhan mewn arbrawf. Be oedd yr arbrawf yma? Arbrawf Brawd Mawr, ro'n ni'n aros yn tŷ a ni'n neud fel sialensiau a tasgau. Oce, a fi wedi bod yn mor anghyfforddus. Be yw enwau chi? Erin. Nancy. Emily. Gwenan. Fion. Ydych chi gyd yn dod o'r un ysgol? Na. Na, o ba ysgol ydych chi dod? Glantaf. Plas Mawr. Plas Mawr, draw fan hyn. Felly chi'n mynd nabod eich gilydd o gwbl cyn mewn i'r tŷ? Na. O, ond na gwrthdaro? Na. Na? Ond sy'n ydych chi gael eich dewis i fynd mewn i'r Brawd Mawr? Ni mewn fel peth o'n ysgol enw Merched Mentrus, a nath athrawes ni gweud bod peth Brawd Mawr, a wedyn nath ni jyst fel neud fel y fformiau ystys. Ond fel ni'n gweld yn y cefn fan hyn nawr, oedd chi cael mynd y pethau mewn gyda chi, ond am sy bethau, o'ch chi ddim yn cael mynd mewn gyda chi. Be o'ch chi ddim yn cael mynd i fewn i'r tŷ gyda chi? Ffôn itemiddo. O beth arall? Fel straighteners. Straighteners, Geraint. O, beth ni wedi wneud? Chi wedi bod yn trio beth? Be am colir? Yn cael dod y col. Geraint, ti'n iawn. Oedden nhw'n cael mynd y colir. A be ydych chi'n neud ar y llawr? Y pobl yn tynnu chi ar y llawr, be hynna? Oedd e'n gêm o'n i wedi chwarae tra oedd, bysiau mini yn fel, cyrraedd. Rhaid bod nhw'n cyrraedd, ia. Oedd hynny'n ffordd ydych chi dod i adnabod eich gilydd yn well? Ie. Reit, ni eisiau gwybod beth ni'n ymwneud chi yn y tŷ nes ymlaen sydd yn sgwrsio â chi ferched yn y man. Ond nawr, hwn amser yma ar dy droed. Reit, beth bynnag, tu ôl i ni fel chi'n gweld fan hyn, mae criw Mentor Caerdydd nath gymryd rhan yn profiad Brawd Mawr. Y Brawd Mawr! Nath ni drafod yn gynharach. Nôl am ni drafod? Ia, so ni'n hoffi gwybod, yn gynharach, nath ni cael clywed be fyddwch chi'n neud cyn mynd mewn i'r tŷ, ond be fyddwch chi'n neud ar ôl cyrraedd y tŷ? Ie, gweithio ni. Basically, just fel chwarae gamau, a o'n i'n neud fel stuff i bond gyda pobl, so neud human chains a wedyn trio cael allan nhw, a just cael loads o chwil. Oedd y gêm na'n brifo? Ie, dda nhw wedi brifo basically. Ond mae Cleisio di mynd nawr? Ie. Os ydych chi'n neud rhywbeth da, oeddech chi'n cael rhywbeth da'n digwydd, rhywbeth yn ôl? Ie, ni wedi cael losin a hot chocolate. Ond be fi ma'n gwybod yw, os ydych chi'n rhywbeth drwg, be oedd yn digwydd? Chi'n glanhau'r gegin. Gath rhywun orfod glanhau y gegin? Oes ti'n o'r dda chi, doedd? Ond na lot o fatha ffrio o fewn y tŷ? Na. Neb di cwmpa mas i'r tŷ, ond pwy nath ennill fi ma'n gwybod? Pwy nath ennill? Aaron! A mae'na lun yn mynd i fod ar y sgrin unrhyw eilad nawr hon y tŷ gyda dy Jack, dyddi da, 100 pint. Sut ti'n mynd i wario'r arian yn gloi? Ar probably dillad. Dwi'n siarad o'ch chi unwaith eto nes ymlaen, dawch nôl ar gyfer ffeil. Rock and roll! Ia, coiwch cyfres newydd Ysgol Rock! Yn dechrau am hanner wedi 5, sori. A fel chi'n gweld, mae criw Ysgol Glantaf a Plas Mawr nath gymryd rhan yn profiad... Y Brawd Mawr! Dal yma! Yndi, ac yn gynharach, nath ni weld cyfres ar dy draed, a nath chi weld bod fi wedi dod yn ail yng nghesadleuaeth yn erbyn y wal! Ond rwan, yn amser ni gael gweld pa mor ddath chi wneud yn erbyn y wal, Ond dim wal gyda ni, felly... yn erbyn yr air! Reit, lan â chi, merched. Dyma ni'n mynd yn erbyn yr air, lawr â chi! Dyma ni, gwn i weld. Os ydych chi eisiau gwneud hwn adre, codwch yn eich traed, gnewch chi nawr. Wel, pa mor hir ydych chi sefyll? Ma fe'n eitha anodd. Gawn ni weld. Na ddechrau draw fan hyn, ydy'r coesau'n llosgi eto? Dim eto? Dim eto. Ie. Ydyn yn barod. Mae'n horrible! Mae coesau ti'n siglo. Ti'n teimlo'r poen? Ie. Pwy Mae Erin di mynd rhaid. Dwi'n dechrau cwmpo. Dwi'n tair i fynd. Oh my god! Erin di ennill! Dwi'n merched am awr i ti, Emily, dyna ddim twisto'n digwydd yn fanna o gwbl. Na god, reit te ferched. Gwni weld chi gyd, ferched, reit yn anffodus dyna ni, eich amser chi gyda ni ar ben. Chi wedi mwynhau y profiad? Ie. Oedd yn well na'r Brawd Mawr? Oi! Dim dyna ti fod i ofyn. Sorry. Reit, diolch yn fawr o'ch chi'n dod mewn. Chi'n gweud tara bawb adre? Ta-ra!